Helo, fi di Edmund. Fi di Idris. Fi di Coral. A dyn ni yn Eisteddfod yr Ynys. Os bydd, dwi'n cael cwestiwn os bydd, os bydd ti'n gallu cael unrhyw chwaraewr o unrhyw gwlad i chwarae i Gymru, pwy fysach chi'n dewis? Faswn ni'n dewis Benny Shaw o Jamaica a Manchester City achos mae'n hun a ddechol. Dwi'n cael cwestiwn i ti. Be ydi y can gorau i wneud pobl dawnsio? Can o fi neu can o unrhyw? Can o ti. O fi yw... Cwestiwn anodd. Dod o galon neu pobl dawnsio a canu hefyd, ti'n meddwl? Iawn, diolch. Sut wyt ti yn ymlacio cyn gig? Dwi ddim yn ymlacio cyn gig, dwi'n meddwl, achos dwi'n meddwl am lot o gwahanol pethau, ond dwi'n trio i just bod yn lan y llais tipyn bach, a bach o snaps hefyd, bach o dŵr. Dwi'n cael cwestiwn i chi. Os fyddech chi'n gallu dewis unrhyw chwaraewr o unrhyw tîm i chwarae i Cymru, pwy fysach chi'n dewis? Cwestiwn dda. Ga i dweud dau chwaraeon? Yeah? Okay. Prime Messi. Messi pan mae'n mwy ifanc. A fi'n really hoffi Cole Palmer. Hapus? Be di'r can gorau i wneud pobl dawnsio? DJ Endaf, can Dandid Ride gyda Ifan Pritchard. Mae'n hollol banger. Diolch. Be ti'n neud i ymlacio cyn gig? Cyn gig, fi'n just eistedd ar fy hunan, ymlacio, chill, gwrando'r cerddoriaeth ac wneud fy make-up.